Kedamtang Chiti niphai 12 arni Sarupathar Karbi Rong Asar Havar Amei atum pen pherangke amei kangni pon. Non malom TVDC abang kepachunji aphan ke bikoksi Village Development Council VDC abang Karbi Anglong angkangpi a constituency tin along kethak thuji alamthe aphuthak pherangke amei along ningje pon. Kedamtang Chiti niphai 12 arni kangsam apor Balipathar Open Stage along Sarupathar Karbi Rong Asar Havar Amei mate KRAA atum pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along ajirding klui pen KRAA asong atum akemang Traditional Village Development Council aphuthak kapachunji aphan penang an chesong ponlo. Lapen kechunji aphan angthek dolo. Bonta non malom abang TVDC abang ke kapachunji aphan bikoksi Village Development Council mate VDC abang Karbi Anglong angkangpi a constituency tin along kethak thuji abangsi alam keklang rong aputhaksi jasemet pherangke amei along ningje pon. Non alangtum council pen non kethakji alam abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen abang ke chedon un-e pusi nelitum ta Chingrai sar pen, Chedon sar pensi nelitum ta chekroilo, athema itum dak traditional village council jongsi nangpipe pulote itum traditional along abang itum akemang ason abang itum chunchedetpo. Labangso aputhak abang ke nelitum non sitame kevangji Chiti niphai 20 arni nelitum dharna pu ahisap abang nelitum abang council along sitame dam nangkokpo pusi nelitum permission en pensi non chesik chedanglo. KRAA atum akemang TVDC abangsi prapjin pen nangpachunpivek nangji pusi sodak pen kehang padopon. Lapen VDC kethakji along mentune ta chedondun thekthe pusi ningje pon rinti. Jongsi KRAA atum alam Karbi Anglong Autonomous Council atum nangarjuje pulote ingtangkring kachesong asai sitame deng nangkokpo pusi Sarupathar KRAA Havar Amei amaiphu Bapuram Singnar, chunbang Lobon Kro lapen rong 108 rong asar atum pen lamthe chepaklang pon. Nelitum aphan lo, ilo sitame itum kelongle ta do-ik ulang nelitum la Sarupathar constituency along abang ke. Itum kado itum kelang tangke nelitum ke 79 la. Lasi nang kelong ta dolang, lasi lahei ta nelitum aphan ke prapjin pen nangpipo, nangpi sampai ke nelitum kelong. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.